Global Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Çok kısa bir duyuruyla sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz ki ulusal fuarcılık her yıl Ankara'da Petzoo ismiyle Türkiye'nin en büyük evcil hayvan ürünleri fuarını düzenliyor. Görüşmelerimiz sonucunda bu yılki fuarda Global Aquatics YouTube olarak kanalımıza bir stand yeri ayırdılar. Kendilerine ne kadar teşekkür etsek azdır ki hobimize, hobiciye, bununla birlikte içerisinde bulunduğumuz evcil hayvan sektörüne verdikleri ehemmiyet gerçekten takdire şayan. Fuar standımız 6-7 Ekim Cumartesi Pazar günlerinde Ankara Altın Park Expo Center'da aktif olacak. Uzun süredir görüşmek, tanışmak, sohbet etmek isteyen birçok takipçimiz başta olmak üzere tüm abonelerimizi çay içmeye bekliyorum. Fuar standında görüşmek üzere, hoşça kalın.